Nyob zoo na, hais li no, hnub no yog hnub vas thiab, hnub no hnub vas thiab 21, lub 8 hli ntuj na. Hais no rau cov hu hu kom ntuj los nag na. Tam sim no nws tsis hu kom ntuj rov qab tu nag na, dej los nyab a li lub tsev tas li no, pom tej no ces txoj kev tuaj tsev dej dej na. Nej cia li hu kom a da dej os. Tub txhob da koj qias neeg tub. Nej cia li hu kom ntuj cia li tu nag tam sim no ua rau tsheb thauj tsis tau dab tsi tuaj ua tsev. Tsis tas li ntawd dej tseem nyab tag tej no thiab mas ntxhov siab kawg kiag lawm. Ib sim saib qhov no tod thiab mas. Dej li dej tus yees no xwb na. Npaum li no nej tseem tsis hais kom dej tu nag, ntuj tu nag thiab los? Es nej tseem hais kom ntuj nag, nej hu xov tooj leb leb los ntuj tam no. Nej hu rau Yawm Saub tam no Yawm Saub hais rau Yawm Saub, Yawm Saub ua nag ua los tam no kuv lub tsev ces tiaj ntees li no xwb, nej xav li cas no? Nej tsis hlub lawm. Txaus hlub tas cov phooj ywg. Mas faj rau nej na, nej ncaj qha mus hu xov tooj Lis Foom na. Lis Foom nej cia li hu xov tooj mus rau Yawm Saub kom Yawm Saub cia li muab cov dej cov nag no nqus rov qab mus ua rau peb tsev no tiaj ntees dej tus yees cuag no xwb, tsis paub nyob li, hoob nab puv tas tsis muaj chaw mus siv hoob nab li na. Lub siab kawg nkaus. Mas yog li ntawd thiaj li faj rau nej kom nej mus hais rau Yawm Saub na, koj saib nej nrad. Tam sim no ces tshuav kiag saum lub tsev li no nag tsis los lawm xwb lauj. Nag los tib si tsis ntub dej lawm xwb na. Dej tsis nyab xwb na. Tsis yog yooj yim na, qhia nej paub li no. Nej cov uas hais Yawm Saub na, nej li cia mus faj kom Yawm Saub cia li tu nag tam sim no. Ua no las npaj rau kuv dhau na. Kuv tsev tsis tau tiav tsis tau tau tsev nyob thiab lawm. Yog nej ua no tiag no nyuaj na. Kuv coj nej mus saib sab saum qaum tsev. Saib saib mas, tsis lub nplas qhov txhia qhov chaw xwb na. Nws saib, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no yog hnub tim 21 lub 8 hli xyoo 2019. Dej tau los nyab peb qees ib thaj tsam nyob rau ntawm peb tej tog vaj tog tsev xws li qhov nej pom ci nplwb nplas ntawm no lawm. Yog li ntawd tam sim no nyuaj siab thiab ntxhov plawv kawg nkaus li. Saib nej nplog lub tsev nyob ntawm plawv dej xwb na. Nej cov hu ntuj los nag na, nej cia li kom ntuj cia li tu nag tam sim no nqus dej nqus nag mus na. Ua, yog nej ua no tiag no, ua peb nyob tsis taus lawm las npaj na. Saib na, hauv no ces kuv tsev sab hauv qab no ces dej txheem tag. Nab tes miab, hoob nab kom tes miab, mus hu ces yug nim dws. Nyuaj tas tas na, nej sim saib saib na. Tiaj ntees xwb na. Tej pav dej pav no tiaj ntees no xwb na. Nplog tsev nyob kiag tom plawv dej xwb las. Nplog ntawm no ces dej nyab yus txog qhov rooj no. Nplog nyob kiag ze ntawm lub pas, ob lub pas ntses ntawm no thiab, nplog yam kho siab. Nab thuam npaj dhau miab lawm. Ua kawg dej xav maj tshoob kiag, cov no nyob puag tom pas dej na, dej xav maj tshoob kiag los rau ntawm cov liaj no tag. Ua, ho nplog cov liaj tom no ces ci nplas tsis tau yuav. Faj lus rau nej, nej pab mus hais rau Yawm Xob, kom Yawm Xob cia li tseg, txhob los nag lawm. Es Yawm Xob cia li hais mus rau Yawm Zaj kom Yawm Zaj cia muab cov dej no tso qhov, Yawm Zaj tho Yawm Zaj lub qhov cov dej no mus kom tag lawm no na. Nplog lub pas ntses ntawm no nplog nyuam qhuav tuaj tso ntses no ntau, es nplog muaj poj mam yuav tuaj coj peb nuv ntses tom no noj no, tam sim no nplog lub pas ntses no ci nplwb nplas xwb mas nplog mas txhawj tas siab nrho thiab lauj. Ne, hauv no ne yog hluas nkawd cuab moos hauv no xwb na. Yog Nuj Xas nkawd cuab moos hauv kev no noj xwb tiag. Cov phooj ywg leej twg xav noj ntses yuav tuaj na. Ci nplas xwb na, saum kuv tsev ces ci nplas xwb na. Ob tid, a li nkawd tsheb nkawd coj mus tso puag pem xwb, Maiv Thoj nkawd tuaj txiav nkauj ces Maiv Thoj nkawd muab tsheb tso puag pem ncauj ke xwb. Cov kwv tij, tsis yooj yim kiag. Ntshaw ib qho av los yuav tau qhov av, tsis yuav tau qhov av. Mas dej li no thiab mas xyov yuav ua cas npov pa yuav lawm xwb ntuj. Hais tias tag kis no mas dej tseem loj tshaj no tib sub no na. Tag kis no cov nyom no poj tag nrho na tag kis no na. Mas tsam no nqig lawm no, raws li hais na yom, tsam no nqig lawm, tag kis no tseem loj tshaj na. Ho kuv tsev nej saib ne, no ces dej dej xwb los, lab xa duam xwb pom ni na. Tshaj raum lub ntuj. Nyob zoo ntawm no thov xa tsab xov no mus rau Yawm Xob thiab Yawm Ntuj kom nej paub hais tias nej tso nag los loj dhau nyab kuv lub tsev lawm, yog li ntawd nej yuav tsum txhob los nag lawm, ua li no peb tsis tau chaw nyob. Nej lav nej yuav coj peb mus nyob qhov twg nej lav na. Yog li thiaj hais rau nej kom nej cia li tus thiab nag kom tu mus txhob los ntxiv lawm. Saib na, thaj tsam no ces ci nplab nplas xwb. Ej, puas loj tag kis no me tub? Hais lus mas puas loj? Loj los? Kuv coj nej mus nrog kuv tus me tub tham na tias tag kis no dej luaj cas na. Nws thiaj tus nyob qhov no sab tham nab kas tag kis no sawv ntxov na yom. Kuv lub cooj qaib ces dej tshuav nyab tshuav nyab xwb os cov kwv tij Hmoob. Txaus txhawj tshaj plaws sim neej no. Rau kuv nqes no hauv zos. My God. Oh my God. Teb chaws kuv pom teb chaws, tiam sis kuv pom teb chaws dej nyab xwb me tub. Kuv nrog koj tham. Ua li cas xwb? Tiag no. Tag kis no koj pom dej, tag kis no dej puas loj heev? Loj los? Nyab yuav tso lub tsev. Tag kis no tshuav mej xwb puas yog? Dej loj tshaj los? Nag hmo los nag puas loj heev mas? Ib hmo nkaus. Dej 20 qhov twg xwb? Nej yuav tsev xwb los? Nej puas nyuaj siab no? Koj yim 29 moos twg xwb? Puas mag? Mag los? Koj hais rau kom ntuj txhob los nag ntxiv zog kom dej thiaj me os. Hais mas. Peb koj hais cas yog? Nyuaj tas tas na. Nag loj kawg kiag li na. Seb no mas nej nyob nyab txij cas mas? Nej nyob. Puas yog? Koj puas ntshai mas? Koj tsis ntshai los? Tshaj plaws yog. Ntawd na, bye bye lawv sawv daws. Tig mas, tig zoo mas, tig zoo mas. Txhob ua koj, kuv muab koj tso hauv nas. Hais lus zoo lawm. Nej puas xav pom kuv los ua nam nej saib thiab no mas hais rau sawv daws. Tsuas mas, muaj peev xwm me ntsis mas. Nej puas xav pom kuv los ua nam nej saib thiab no? Nej puas xav pom ua nam rau nej saib thiab? Koj sim ua qho saib. Khwv phau dua peb tis nyaus neb neeg phau dua. Tis no na hais kais nyaus pais neb neeg ne. Khwv xaj neb neeg, mas kais tus neb neeg. Ntawd na, ua tsaug no sawv daws na.